Le Matinal é wá wlán ɖo fí ɖɔ mɛ jlé. Yě mɛ lɛ́ɛ ka wɛ nyí mɛ lɛ́ɛ, toxóɖɔgbɛ́ta lɛ́ɛ ka wɛ: UP, BR, FCBE, Moël Bénin, PRD, PR, UDBN, FCDB, MPL. Amɔ̌, yě mɛ ɛnɛ wɛ ɖ'é mɛ kpowun bó hɛn dossier jɔ. Dossier ɖě kpo lɛ́ɛ ɔ́, gbǒfútú kɛ́ɖɛ́ wɛ é ɖo nyǐnyɛ́ ɖo ganxo élɔ́ mɛ. Xójláwéma Le Matin kpódó La Nation to ɔ́ tɔn kpán é wá dó zǒgbé jí, bó wá ɖɔ mɛ jlé, yě mɛ ɛnɛ géé sín alɔ mɛ wɛ é nyí récépissé, wěma nyí tejɛmɛ tɔn bɔ è nǎ ná yě tɛ acɛ din bɔ è nǎ gbɛ kan dó nǔ é. Toxóɖɔgbɛ́ta tɛ́ lɛ́ɛ ka ɖo jlɔ̌jɛ énɛ́ ɔ́ mɛ? UP, BR, FCBE kpódó Moël Bénin kpán. Yě kpo lɛ́ɛ é, xójláwéma Le Matin é lɛ́ wá gbɛ kan dó xó tɔn nu bó ɖɔ mɛ jlé, atɔ́ɔ́n e kpo lɛ́ɛ é, PRD, PER, UDBN, FCDB kpódó MPL kpán, yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, ahǔnnú dɔ́ wɛ yědɛɛ lɛ́ɛ ɖe ɖi anǔ anǔmɔnɔ ɖɔhun, bó ɖo wezun dó wɛ kpódó é nyí sicyɔ́n kpódó sáki kpán ɖo awuwa mɛ, bónú dossier yětɔn ná mɔ tɛn sixú sɔgbe ɖo ali tɔn xo. É nyí xójláwéma L'Événement Précis, L'Actualité, yě ɖésú wá dó zǒgbé jí ɖɔ é nyí toxóɖɔgbɛ́ta ɖokpó ɖokpó atɔ́ɔ́n é wɛ ɖo aɖǔkún ɖu wɛ bó ɖo wǔvɛ́ mɛ, lě e è ka ná mɔ dossier 3630 lɛ́ɛ gbɔn. Énɛ́ ɔ́ wɛ nyí tamɛ bubu nú yě, bɔ yě kan ɖó anyi ta, bó ɖo wezun dó ɖ'é kɔn wɛ. Le Matin, xójláwéma nǎ wú mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é wá dó zǒgbé ɖo fí ɖɔ mɛ jlé, ée yědɛɛ lɛ́ɛ sun jɔnudɔ é, énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ è hú jɛ nǔ anǔ ɖo é nyí Sénat sín xwé ɔ́ gbe dɔ̌n. Xójláwéma é nyí Le Matin ɖokpó ɔ́, é wá mɔ ɖo fí ɖɔ mɛ jlé, lě e gbetakɛ́n ɔ́ ɖɔ gbɔn, ée è sɔ́ nyi te ɖo 2019-43, é nyí abɔxwísun e mɛ mǐ dó gǔdo azǎn tɔn 14gɔ́ ɔ́ ɖɔ gbɔn é, é ɖɔ nǔ dó sɔ́mǐ sɔ́mǐ xó é, Sénat xwé ɔ́ gbe ɔ́, é ɖo zinzɔn ɖ'é jí wɛ, bɔ é jɛ hǔn gbe lo jɛ gan gbe, bɔ yě mɛ e ma kpé wú, bɔ é nyí récépissé jɛ alɔ mɛ nú yě ǎ, yě nɛ́ é ɔ́, è nǎ yě azǎn ɖokpó ɖokpó atɔn, bɔ è nǎ sɔgbe d'é nu. Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ wezun ɔ́ syɛ́n ɖo xwé mɔ̌hunkɔtɔn gbe. Fraternité, xójláwéma énɛ́ wá wlán ɖɔ mɛ jlé, yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ è sɔ́ tunwun fí e è nǎ gbɔn ǎ, bɔ yědɛɛ din ɔ́, nǔ e nyí bó vɛ́ wǔ ɖo ali tɔn xo é, fí hɔn gbɔn ɖěbǔ sɔ́ wá ɖe nú yě ǎ, bɔ é nyí toxóɖɔgbɛ́ta MPL é ɖɔ mɛ jlé, mɛ e nɔ nɔ mɔ kwítíkwítí jí nú émí, é wɛ flú émí lɛ́ɛ ɖo ali tɔn xo, é wɛ zɔ́n din bɔ mí ma sɔgbe ɖó ganxixo lǐnkɔtɔn mɛ ǎ, bɔ è ɖɔ è nǐ ɖɔ nú toví tosi, bónú è nǐ ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Bɔ xójláwéma Matin Libre é wá wlán ɖo fí ɖɔ mɛ jlé, gan élɔ́ nu din ɔ́, é nyí toxóɖɔgbɛ́ta FCBE din ɔ́, mɛ we a sɔ́ wěma nyi ayǐ ǎ, ta ɖokpó géé wɛ è mɔ, è sɔ́ mɔ ta we gan éyɛ́ nu ǎ. É xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé xó e togán sí já xóxó Boni Yayi ɖɔ nú yě din é ɔ́, é wa nǔ ɖagbe nú yě ɖo ali tɔn xo. L'Autre Quotidien, xójláwéma nɛ́, é wá wlán ɖo fí ɖɔ mɛ jlé, lě e nǔ ɖo nyǐnyí gbɔn, bɔ kúnkplásɛn yɔ̌yɔ́ e ɖɔ nǔ dó toxóɖɔgbɛ́ta lɛ́ɛ nu din wɛ zɔ́n bɔ è wá ɖo é nyí mɛ e ɖo nǔ jɔ nǔ ná wa wɛ ɖo to ɔ́ mɛ din ɔ́, é ko ɖo tuntun wɛ. Bɔ xójláwéma L'Événement Précis é wá ɖɔ mɛ jlé, é nyí toxóɖɔgbɛ́ta gbǒfútú lɛ́ɛ ɔ́, bǐ sɛ́ è nǐ sɛ́ dó zɔ nú to élɔ́, bónú é ná kɔn wun mɛ. Bɔ Daabaaru é wá wlán ɖo fí ɖɔ mɛ jlé, nú è nǎ mɔ tɛn sixú wa nǔ, bɔ é ná jɛjɔ nú sɔ́mǐ sɔ́mǐ e jǎwe Sénat xwé ɔ́ gbe din ɔ́, é ko xlɛ́ é nyí walɔ ɖagbe e zán gbé é ja kúnkplá sɔ́mǐ sɔ́mǐ xó é. Bɔ Nouvelle Expression é wá wlán ɖo fí ɖɔ mɛ jlé, é kúnkplá sɔ́mǐ sɔ́mǐ e wá yi lɛ́ɛ ɖo to ɔ́ mɛ fí é ɔ́, é wá kpi tan ɖé ɖo ali tɔn xo, ɖɔ hwe élɔ́ nu din é li xwe 2020gɔ́ ɔ́ din é ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta ɖokpó ɖokpó tɛ́nnɛ wɛ mǐ mɔ. Li xwe 2019gɔ́ ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta 34 é wɛ yi sɔ́mǐ sɔ́mǐ tokpɔnlagán lɛ́ɛ tɔn. Hǔn é xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, é nyí sɛ́n e ɖɔ nǔ dó toxóɖɔgbɛ́ta lɛ́ɛ nu din é ɔ́, é ɖíe ɖo ali ɖagbe jí é. Bɔ Le Béninois Libéré é wá mɔ ɖo fí ɖɔ mɛ jlé, é nyí récépissé tejɛmɛ tɔn é jɛ alɔ nú toxóɖɔgbɛ́ta BR ɔ́, é wá nyí mɔ̌. É nyí secrétaire exécutif national wěgbójínɔtɔ́ ɖaxó ɔ́, Bio Tchané, éyɛ́ ɖo ɖiɖɔ ɖɔ é nyí ɖuɖéjí ɔ́ nukɔnkɔntɔn ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ko ɖo ɖiɖɔ wɛ mɔ̌ ɖokpó ɔ́, ɖo Adǎnwúsá dɔ̌n ɔ́, é nyí gbɛ̌ví yětɔn, Bloc Républicain tɔn ɖokpó din ɔ́, éyɛ́ ɖésú ko ɖo victoire ɖó wɛ. Mɛ̌ ka nyí mɛ énɛ́? Joseph Kakpo, é nyí éyɛ́ ma tɛ ko sɔ́ gbe aga ɖɔ mɛ jlé, mí ɖo é nyí gǎn ná ɖu wɛ ǎ. Yě mɛ e ko nyí toví, bó ɖo é nyí Adǎnwúsá fí énɛ́ lɛ́ɛ bǐ yě ɖo cá xo dó wɛ, bó ɖɔ mɛ ce gannɔkɛn kloklo ná nɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, kɔ nyi kpɔ́n nɔzo sín nǔ e wa é ko ɖe ɖo Adǎnsá fínɛ́ é, é jɛ xá bónú éyɛ́ jɛ́n ná nɔ ta nú Adǎnsá fínɛ́, bónú nǔ e wa wɛ ɖe é ná mɔ tɛn sixú ɖó nukɔn yi, bɔ éyɛ́ ko mɔ mɛ ɖó gǔdo tɔn azɔn ɖokpó mɛ. Mɛ̌ ka nyí mɛ énɛ́ lɛ́ɛ? Ayima Sɛ́dágɔnjí kpódó Kabla Bonifásu kpán, yědɛɛ ko ɖo azɔ̌ wa n'i wɛ ɖó do, bónú é ná mɔ tɛn sixú ɖó ɖuɖéjí kúkplá sɔ́mǐ sɔ́mǐ e nyí tokpɔnlagán lɛ́ɛ tɔn din bó jǎwe din é, bɔ nǔ énɛ́ din ɔ́, azɔ̌ ko ɖo yiyi wɛ. Notre Temps le Label, é wá mlɔ́ ɖo fí ɖɔ mɛ ce système partisan din ɔ́, é ɖo nukɔn yi wɛ. Matin Libre, é wá kanbyɔ́ ɖɔ nukɔn yi wɛ jɛ́n ka ɖe ɖo ale tɔn xo a? Kanbyɔ́ xwí wɛ Matin Libre é wá mɔ tɛn sixú sɔ́ dó nu tɔn ɖo fí. Amɔ̌, akpá ɖěvo jí ɔ́, hɔnyihɔnyitɔ́ lɛ́ɛ e yě wá yi ɖo to wɛ mɛ fí é, é jɛ xá bónú lě e è wa gbɔn bɔ toxo hunnukún tɛ́nnɛ lɛ́ɛ e nyí Benɛ́ɛ tɔn, Agbǒmɛ wɛ a, Agbǒmɛ Kanví, Gbɔ̌nyikɔn, Kútɔ́nu, Lǒkosá, Nǎtuntúngu, Palakú, Xɔgbónu kpódó Sɛmɛ kpó jí kpán ɔ́, ényí è fó azɔ̌ e nyí alizɔ́ asphaltage élɔ́ lɛ́ɛ è sixú jó dó tɔn fínɔ mɔ̌ kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n ǎ. Ényí fí yi bo yi gbɔjɛ́ ɖe, ényí espace vert, bɔ è vo bó mɔ jɔxwíxwí énɛ́ é, è nǎ mɔ tɛn sixú lɛ́ sɔ́ ɖ'ayǐ azɔn ɖokpó hǔn, hwenu asphaltage ɔ́ ɖo avɔ nu yi wɛ é, è ko lɛ́ ɖo tamɛ ɖagbe ɖěvo lin dó é nyí toxo hunnukún mɔ̌hunkɔtɔn énɛ́ lɛ́ɛ nu wɛ. Nyi wɛ ɖo axó jlɛ́ wɛ ma, La Presse du Jour. La Nation to ɔ́ tɔn wɛ ɖɔ è nǐ ɖɔ nú toví tosi, bónú è nǐ ɖó mɔjɛmɛ tɔn bó tunwun ɖɔ azɔ̌ ɖagbe e ɖo yǐyí wɛ ɖo to ɛ mɛ ɖo fí, bɔ Le Matinal lɔ ɖésú wá kɛ nu dó é nyí xó e hɔnyitɔ́ lɛ́ɛ yě wá yi bó ɖɔ é, kúnkplá e nyí Mǎka yiyi, bɔ yě mɛ nyí malɛnu lɛ́ɛ è nɔ yi é, lě e é ko nɔ nyí gbɛn ɖ'ayǐ é ɔ́, tito mɛ ɔ́, é nɔ jɛ hǔn gbe, lo jɛ gan gbe kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n. Amɔ̌ acɛkpikpa kanwun tɔn din ɔ́, é ko lɛ́ wá sɔ́ gbeta yɔ̌yɔ́ ɖěvo lɛ́ɛ sɔ́ sɔ́ ɖó te, bɔ walɔ e è nǎ sɔ́ ɖó ɖu ná din é ɔ́, é ko fɔ bǐ sɛ́ atɛ ɖo fí. Monde 7, xójlɛ́wéma ɖokpó énɛ́, é wá wlán ɖo fí ɖɔ mɛ ce yě mɛ nyí mɛ bó nɔ yi Arabie Saoudite énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, è ko wá wa ɖagbe nú yě, bó yí yě sín yě mɛ nyí mɛ bó nɔ ɖo ahanglán kún wɛ, bó nɔ fɔ yě dɔ̌n, bó nɔ yi jó yě dó zǎnsúkpɛ́nu ɖo é nyí Arabie sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n bɔ è nɔ nɔ lékléje mɛ énɛ́ é, é sɔ́ ná nyí mɔ̌ ǎ. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ acɛkpikpa kanwun tɔn ɔ́, é wá lin tamɛ, bó sɔ́ sɛ́n gěgé sɔ́ nyi te, bɔ è ɖɔ è nǐ ɖɔ nú toví tosi, bónú è nǐ ɖó mɔjɛmɛ tɔn, bɔ mɔjɛmɛ élɔ́ mi ná ɖó ɖó azɔ̌ ma mɔ wa ɖo to ɛ mɛ fí ɔ́, é sɔ́ ná nyí nǔ káká bó wá dó dlɛ́n ka ɖo to ɛ mɛ bó dlɛ́n afɔ ǎ. Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ lě e è wa gbɛn káká nú é nyí lixwe afɔwó ko atɔ́ɔ́ngɔ́ nú toví tosi yě mɛ e ma ɖó azɔ̌ lɛ́ɛ ǎ, è nǎ mɔ tɛn sixú ɖe yě kpo ɖo to ɛ mɛ bɔ azɔ̌ ná wá to ɛ mɛ é, é wɛ nyí linlin acɛkpikpa kanwun tɔn, bɔ é ɖɔ mɛ jlé é jɛ xá bónú è nǐ lin tamɛ d'é wú, bónú azɔ̌ ma mɔ wa énɛ́ ɔ́ è nǎ ɖe kpo vlɔ̌ dó we ɖo to ɛ mɛ fí, bónú toví tosi lɛ́ɛ yě ná tunwun ɖɔ acɛkpikpa kanwun tɔn é ɖo azɔ̌ wa wɛ. Xójlɛ́wéma Le Meilleur é wɛ wlán xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖo fí ɖɔ mɛ ce é jɛ nú nǔ ɖagbe tíin ɖo to ɛ mɛ ɔ́, è nǐ ɖɔ nú toví tosi, è nǐ ɖó mɔjɛmɛ tɔn mɔ. Amɔ̌ élɔ́ din ɔ́, lě e wa gbɔn wɛ yědɛɛ lɛ́ɛ ɖe walɔ ɔ́ sɔgbe kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n ǎ. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ kponɔ ma gbɛ́ gbe ná nɔ lɛ́ɛ é ɔ́, yědɛɛ ɖo acéjí. É wɛ zɔ́n din bɔ yě mɛ Gaïman 135 bó nyí Benɛ́ví jiji, yědɛɛ din ɔ́, è kpé yě wá xwé sín Burkina Faso. Xójlɛ́wéma Le Matinal é wɛ wlán nɛ́ ɖɔ mɛ jlé yědɛɛ lɛ́ɛ nɔ yi jɔxwímɔ jí, bó nɔ yi xo toví lɛ́ɛ gbǎ fún. Xó énɛ́ wá ɖo yiyi wɛ bɔ è wá yi jɛ hwɛ nú Interpol, bɔ é hwɛ́n awɔntín ayǐ ɔ́, énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n din káká bɔ è ɖǒ mɔ̌ nú yě, káká bó wá rapatrier yědɛɛ, bɔ è lɛ́ kɔ wá Benɛ́ɛ to mǐtɔn tɔn mɛ fí, bɔ è nǎ ɖɔ hwɛ xá yě, bɔ é ná jɛ hǔn gbe, lo jɛ gan gbe bɔ nǔ énɛ́ yědɛɛ lɛ́ɛ nɔ wa é, é wɛ nɔ bɛ́ jɛ è nɔ sɔ́ azɔ̌ bó ná bɛ́ jɛ mɛɖé ɖo azɔ̌ ba wɛ ɔ́, ní tɛ́nkpɔ́n bó yi é nyí jɔxwímɔ jí émí ná wa azɔ̌ ní hwenu e mɛ lɛ́ɛ yi tɔ́n ɖo Burkina Faso dɔ̌n, ɖɔ yědɛɛ lɛ́ɛ nɔ wlí yědɛɛ bó nɔ yí kwɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé sín yědɛɛ sí. Livi ɖibla yi we, é wɛ è mɔ ɖo yě sí bó mɔ ordinateur mɔ̌ ɖokpó ɔ́, bó mɔ alǒkan e nyí portable mǐdɛɛ tɔn énɛ́ ɔ́ ɖo yědɛɛ lɛ́ɛ sí. Amɔ̌, yě mɛ e ka nyí mɛ bó nyí kponɔ ma gbɛ́ gbe ná nɔ lɛ́ɛ é, yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo wunzɔn bó wá mɔ tɛn sixú wá gbɛ́ nǔ nɛ́ ɖo to ɛ mɛ, bɔ é víví nú toví tosi lɛ́ɛ, bɔ è mɔ ɖɔ mɛ ce kponɔzɔ́watɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo wunzɔn nǔgbó. Élɔ́ ɖésú ɔ́, wunzɔn wɛ yě ɖe mɛ. CRIET sín mɛ lɛ́ɛ mi ná tunwun ɖɔ mɛ ce é nyí nǔ e nɔ hun sín hwɛɖiɖɔ xó yětɔn wú din bɔ é nyí azinkpo tɔn atɔngɔ́ ɔ́ din é ɔ́, nǔ e ɖo atɛ jí yě bɔ è nǎ ɖɔ é. Xójlɛ́wéma Le Matin, Fraternité, yě mɛ bǐ sín akplé ɖo fí ɖɔ mɛ ce é nyí to dɔkun ɔ́ sɔ́ xó gbɔn amyɔ jí, bó xó gbǎ fún to élɔ́ ɔ́, nǔ sɔ́ ná nyí mɔ̌ ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ yě mɛ 124 e xo to élɔ́ gbǎ fún é ɔ́, è nǎ ɖɔ hwɛ xá yě, bɔ é ná jɛ hǔn gbe, lo jɛ kan gbe, bɔ è ɖɔ ní ɖɔ nú toví tosi, bónú è nǐ ɖó mɔjɛmɛ tɔn, bɔ mɔjɛmɛ ɖagbe lɔ, mi ná mɔ tɛn sixú ɖó ɖo ali tɔn xo ɖó. Mi se ɖo fí ɖɔ mɛ ce, mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin, bó yi gblé gbɛ dó nú yɔkpɔ́vú e nyí Gracia Prunelle ɖo Kútɔ́nu ná mɔ tɛn sixú wa ná. Nǔ énɛ́ ɔ́, zofínkplɔ́sun e mɛ mǐ dó gǔdo wá yi azǎn tɔn atɔngɔ́ é wɛ nǔ énɛ́ ɔ́ jɛ. Amɔ̌, gan e ɖɔ xó dó wɛ ɖe din ɔ́, hwe tɔn nu wá su ɖo fínɛ́ é, è ko dán hwɛ nú mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, bó ɖɔ è nǎ sɛn gan káká bó kú. Amɔ̌, aniya e nyí vǐ yɔkpɔ́vú Gracia Prunelle tɔn din é ɔ́, hwɛɖɔgbasá mǐtɔn ko ná gbe din bɔ aniya ɔ́, è nǎ sɔ́ sɔ́ jó nú é nɔ́nɔ lɛ́ɛ, è nǎ sɔ́ vǐ yětɔn sɔ́ yi ɖi. Amɔ̌, é ka blá wǔ dín mɛ, jǐwu gezo tɔn, lě e dan ɖi ga gbɔn é, mɔ̌ wɛ è nɔ hu i dó a? Tɛnígbe, dǎ hwǎwé mitɔn, é ná húzú kpan nukɔn mi. Jǎlawéma lɛ́ɛ. Yé!